jal a tïŋ ke piɔ̈u wïïr. Go nyin wɛl wei. Go raan dɛ̈ bɛ̈n, bï ku lueel ke jɔt tɔ̈. Yen wïïr ayïn kɔc luöm. Lueel ke jɔt. Bï wän ë par bï rɔ̈k. Ku la ku lëk ye. Ë thiai dë, lueel a jɔt ë ka rɔ̈k. Oh, ma. Ee, raan bï ku cï wën ë ŋäŋ ë ku jiën. Athë, jama rɔn, ye lueel wek kë lɛ̈k wek. Ye lueel kënë ke pol. Ë ka këm, ye lɔŋ lueel kënë wïïr, raan cï raan wïïr ku be thiɔ̈m mɔm piny. Jɔt rɔt. Ë tök. Alueel kë bï wek, we cï röt tak. Acï lë ba we riöp kuöth. Ku mɔ̈r la yï mïril. Në wïïr. Ë bï raan raan wïïr. Ë tök. Lueel ku bï lueel. Loi yen lel. Ku mïr acien. Ba tau thïn. Kɔc ja tuŋ piny. Ku piɛth tuŋ. Yï cäŋ tuŋ ë kɔ̈u. Gam acïn tuŋ. Piɛth ke ku gam ke marɔr. Ku ya thok thuɔɔ. Ye tuŋ ŋö man acïn ë walɛn? A tuŋ akɔn man acie kɔ̈u ameer, yan akën adhiëth. Ya tïŋ wudï. Oh, wala ka jam, wala ka jam. A tïŋ raan cï dhiɔp cï ma wan tɔ̈ wën yï ŋɔ̈ŋ awai lual. Ku tïŋ raan ke ŋot ke piɛth ke cï dhiɔp ke ŋic cï raan ka piɛth. Të wën ë ja thok thuɔɔ, a guiëk ke marɔl, ja ke yiën lë ku ja kar, dɔk ku ja dït tuɔny. Kɔc dak arïn cï tör cï de rac juɔk, yɔ̈k lɔ leny ŋeny ŋeny. Wɔ dhuk ke. Ë bɛ̈n, meth atit arɔt lääk ke jual ë thok. Ya man, no. Deŋ Garaŋ Macɔt. Ke yïn ke la thok ɣäp yïn. Tau thïn de. Të wën ë bɔ̈ ya kuat de diën tɔ̈. An ca ŋuaŋ alë. Ke aŋa bï döm kɔŋ yiën. Ba bɔ̈ ku ŋuaŋ nyin alë. Ke ke döm ayiën ëmën. Të wën ë bɔ̈ ku ya ŋuaŋ nyin alë. Go ë tiök ë nhom ënë. Ë thäär an. Na ɣan. Go köö arooc cä. Ku kɔk wanyda der wan. Rooc ë rɔth ëlë. Ku dïït kënë. Go löŋ ku ca köŋ ë raar. Ku bï ku ca cä lɔ̈ŋ, ku ja woi. Jɔ raan rɔt ba liip ba yök, ke ka liip we woi anhom. A jɔt awën miäk. Rɔt ba liip bɛ̈n ayom. Go rɔt la pän piny. Ai rɔt la pän piny nhial. Të wën ë jɔt en an, rɔt ba liip ayɔ liip liip. Ë të ben acuath thïn ŋa ayɔ tak kuɔ gɔt ayeth. Du raan ca dɔm yeth thïn. Ë ka jɔl guɔ̈r mɔm piny. A le gɔny ayeth thïn, ke acuɛt anhom nhial. Ka wën ë tïŋë, ke jɛn ë dɔm ëlë. Yen ajɔr. Ke ka de dɛ̈r cɔl amën ya we wäthii, acï raan jɔr ke guth theny. Gut yïn kën, abï käu mɛn. Ë la luŋ ku guɔ̈th theny tɛ̈n, go ë thar wëër në ku ye ciëk piny. Ke ja rɔ agɔn anyë jöŋ. Raan ë kën ku rɔ̈th thïn. Acie rɔ ku ben ë yal ëlë. Aye rɔ ku röt raan thar thïn. Arab ajɔ lööny ë riɛm thok tën. Rab agɔk, rab ë tha jɔ dhöör thïn ë yic. Ku cɔp jɔ miöt. Yen ke të piɛŋ an ë din ëlë, "Oh, wun ë wä, bä raan lou, raan kɛ̈i many." Yen ke të, wun ë wä, bä. Athou Deŋ na de të wën yen jɔt raan ë nyïïn. Athou ŋac bï ku ŋuɛny kën, ku ŋuɛny kën, raan ë tɔ̈ cï ke jiën ë jɔk. Wɛ̈tkë, yï të riŋ ɣɛn. Wun ë wä, bä raan, ai, ajɔ luɛl luɛl ala cï rɛy bï tuɛny. Yï tuŋ akën ke thiic, abï jak la diëëm marɔn cin, ku cɔp jɔ dɔm, dɔm en dït. Ma nyin buru, adɛ yuɔm na ciɛ, ma nyin buru. Ke luel kën, rɛc kuën de lei, juɔ̈r amano. Go wän com. A jɔt agut cï ŋɔn, a jɔt agut cï ŋɔn, man awär ë jɔk, raan la kun nyɔɔr ɔ nhial. A jɔt agut cï ŋɔn. Yïn, wärkë, yen jiɛn nɔ com. Wärkë ku jɛn thok päär apip, bä ku jan, an jɔl tuŋkï ka jak abɛ diëëc lɔ marɔ, ja tuŋkï tääu. Wärkë kua nyin jiök ke ya liec thïn. Tɔ̈ gukic. Të wën ë miöt jur go döŋ ë kääc. Acï miɛt piɔ̈u, acie riic nhom cï riëëu. Wa. Piŋdë. Yïn piɛŋ wälën. Miɛt piɔ̈u cie riic nhom cï riëëu. Ke kɔ̈ɔ̈c ku jur ë kar. Ye bï kar ku ye le dier. Ke miɔn ke kääc bï döŋ wïc. Ŋa kën? Nyan gök ke yar. Ëra lu wei, ëra lu yuak kɔn. Ko wala jaw. Të wën. Ku je la kut golic. Yen ë Majöŋ Däm acam ë cäp golic. Raan athuc acï ke thiäk raan. Awe tiɔm nɔm, acï rɛ̈k diɛɛr ke rom, ma nyin buru, ma dɛ yuɔm na cie. Ku bɔ̈ ku kit tɛ̈n, rec cuëndë lëk, juɔ̈r aman lom ë cä ɣaac. Ë bun ë kuur ke kɔɔr bï yiël kɔc. Meth athuc acï ke thiäk raan. Rɛ̈m piny aruaar ë liëëc. Matkë, yen ë thɔn matiir en dur. Ja piŋ? Abär acak la, wɛ̈tkë, yen ë thɔn matiir en kɛ̈c bei, raan ka piɛth ka gɔ̈k. Acï nɔ̈ŋ yuŋ cuk. Ku thɔl ka ke wëi pur. Acï bɛ̈n bei, abï bei, abï bei, yen ke löc. Ŋiɛc ŋa lönydu tei. Tɛ̈n ë mïril, mut pa wën. Ajɔ tuɔ̈n, yen ŋa të yen bï ke yön awïr, yen ŋa të bï, yen ŋa të rul, yen ŋa rul yen bï, yen ŋa të bï yak ma bëc la jäp piny. Atïŋ, kɛ̈c en bei, ku ke cin dhetem, ku ke cök dhetem. Ee yï dɔm abï cin dhiat, cin ë lɔŋ, cin ë dhetem. Ke thɔl la lɔ kënë, acï thieth ke pap, ku ka thoi thatë, cök. Nyuth ke dhiën akuraŋ adït. Wɛ̈tkë yen jiën en kɛ̈c en bei, ku cɔl nyan arëp cie yai rɛ tau. Bï! Në ke dhiën aku cɔk bï ke jɔ cɔɔl në marɔ̈ɔ̈n ku jɔk jäŋ. Malɛi. Mɛnh de dääu akäc, atiɛm thɔl arëët kɔc, thɔl acï ke dur kɔ̈u. Ku raan akäc ke thoi yen. Pathii ku cɔɔl ku jɔk jam. Ë dhuk rot malɛi. Ë yöön dïn ë paan ë con ke cuk keet. Dïn de dääu. Yen piny daŋ anhom ma ku, ku bäŋ wëët bï amaŋ. Ma ye piaan marum, lony awëŋ awun ayual apiɛm cak gai yo baai. Marum diɛn akuɛth ë cien cak gai yo baai. Akuɛth ayek lony, de wun ë cien wun ë lɔŋ tony ma wun diɛn luɔny ma ŋa. Amɛŋ diɔ̈ɔ̈r ala ke thuat ë thok. Dïn de bun. Ye dhuk en ɣöt thɔl, dhuk ɣöt thɔl ma tëëk ke pɔp pɔp nhial. Bï tɔ̈u thïn. Tɔ̈u në, tɔ̈u thïn bɛ pɔl. Thɛɛr ɛŋ ma jök. Thɛɛr rap raan, rap mu köŋ tökën. Pathii pɛ̈n meth, pɛ̈n köŋ wën cïn ye thɔɔr, ku lɔ ku lony ke yen. Lony. Lony. Ku ye thɔn, na ye thɔn, ë bï bɛ gɔ̈t në ŋäk ë ɣönde cɔk piny. Ɣɔn ë jɔk ye gɔ̈t thɔl ëlë. Bo. Ë ŋɛk kën kën ku je jɔr. Bï yut ku kak en këlic. Ë wïr ë raan abï diɛɛr athiäc. Cï mɔm të cït en. Guai! Thɔn wïr. Wïr. Wïr, wïr Nhialic. Ye miöt en, ye miöt en diöör nyanda dhiɔɔk. Ku tuut ë ku thum. Ye miöt en wäthii. Go nyïïth thok dhuɔŋ kerou. Nyan cï nyak aye rɔu cök ku ye lec puɔ̈u cï yuɔmda ciɛɛŋ ŋa thiic. De raan thiic. Ye ŋa be jɔ kuth thok. Nyak ka miöt, miöt. Të cï wun ë wëtë. Ayen nyan cï yuu cök ku gur ë wum piny. Ku cï thok dhuɔŋ ë ŋa je thiic. Ee bï ke wal ku cuɛr kerou. Ee yök en ke thiël. Yöku, yöku, man ë yeŋö yïn nɛy mɔ̈u athok. Yïn dɔm, yïn dɔm abɔrɔ. Mɔ̈u bai wal. Ŋö cï mɔ̈u bai. Ë ka. Wathii. Ee yök, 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 yöku ke thiël ë liëc. Ye kiit en dïn abun ë ku. Je, aje yup. Kënë ka kiit, ca cɔn yum mɔm pɛ̈i, ca cɔn yum mɔm në pany de ka tök ye, du yo, ye, mandu, bun de ku rɛc yï cɔl. Yen ku ka puu cɔl piny, ku ë të gɛny ke thïn, cɔl ke ë lïïm nɔm ë dhetem. Të man ë muk ke ŋö? Cɔl ë kar rɛ̈ ka ye kanhom, yen ku athiɛth ë liëc. Aje yup. Yup. Rap yal akueth. Yïn ke na. Pam athïn ŋa be jɔ dhum man. Ka cïn be deŋ de yak awom lual. Man cïn yuɔm guth thok. Ka cïn be nɛn aler ma ŋuak ka be tëtui. Mɛnh Maŋuak kën Ariɛn wën. Akɔ̈lic, akën we bɛ wïr, an wïr wala an cɔl Ajaŋ Agut Makɔn kɔŋ ŋɔɔr. Aköön de guin. Na wan ke ja ke ŋɔɔr, ku na ŋɔɔr, Ajaŋ aket, ku yal ket. Jaŋ de cal, Jaŋ bɛ wal. Aŋa ja lɛ̈k yöŋ yïn arac röt man, yïn a piŋ aya ŋɔ̈k yï ŋɔ̈ɔ̈r. Ɣo miɔ̈c riaŋ ke wo räm, ku thok ku thɔɔr adiŋ de duɔ̈ɔ̈r atɔ̈ thɔɔr cieŋ dɔ̈k. Maŋ mum, ku rɛ̈mku, kac thɔn cieŋ dɔ̈k, ku kac mathiäŋ da ruëc, ke duŋ dɔm wook. Jɔl ɣo dhändun bï thok dï wala ka ca yelo, wo bï wïr. Na ye ɣɔn, ye wïr kuɛn nïn kadiäk, wo wënde wɛl en kuir aŋuc, kuir yaŋ da cuɔth wer ya läk riɔ̈ŋ. Wïr akɔc ka bï a riɔ̈ŋ nɔ̈k thïn. Wala kuir. Raan kën kɔn wïr acïn wëŋ nya wei. Kɔn jɔ wïr këtɛ. Ka ya wïr agany. Ka gany ku pan ke wei ke weŋ diɛ ke läŋda. Wïr wïn ya gɔn akën yɔ piɛth. Dede ya diu thïn diɛ ke wei ke weŋ diɛ ke nyiɛc. Agany, ba wïr agany. Wala agany ke weŋ yen ke cï ŋuan. Nak agany. Nak ya. Jɔ kɔc yan, jɔ pɔ̈u paan yak, jɔ rok thɔɔri. Ai, lak agany ke ŋuan. Jɔ ke bɛ̈i. Akɔc, agany jɔ bɛ̈i ba lɔ aganydu. Ë jan agany dït ja lɔc. Jɔ kuɔr. Ja ruk acuɛr kït na jɔ piny run ke jɔ jar dun, jɔ nyɔu ben agany. Jɔ lɔ jɔ nyuɔc thok jɔ cuɛr. Jan agany cuɛr, ja cuɛr, ja cuɛr, ja cuɛr. Ana ja thɔl agany ke jiëŋ de cia ɣɔk ɣör, ja rueth. Yï yo, ku kɔŋ ɣɔn rɔm jɔ kaar aŋɔ̈t dït. Yï ye yɔr wundɛn ke koi ke be lëu lom bï. Ye ke ya guai, bai de ku dɔŋ de. Bï ke rim. Ya kɔc, akɔc ba be dul. Akɔc ba be jal aluɔny adun wa ba be. Ke ya gɛ̈k ruany ku ya ke bu dun ayi den. Adhuɔ̈k ɣör. Ya nyaŋ luɔk de luny ba bɛ̈n bei, ke dhun gut arou. Go pan ya, go ya jɔ go, jɔ du ready, ku jɔ bɛ̈i bï. Ku ya mi jɔ kar. Go raan cɔ wal en lueel ajiɛn the wat, jɔ le raan yïn tuan tuan, wek wek raan aca gany nyɔk. Raan abï wir. Cïn raan cuk bɛ thol thol elë. Cïn raan bɛ cuk thol thol elë. Go raan lueel ka cï wië. Awan jɔ la lonya. Nyan acïn dï be piŋ, a bɔ̈ ya cök akuma, go ya nyuɔ̈n piɔ̈u. Nyïk acɔ ya wit tïn mɛn. Ju jɔn diɔ̈ɔ̈r tïŋ na rɛc baai. Ye kït en en. Cieŋ de bɔ̈nydït akeer nɔŋ baai, Manyaŋ Lual. Panda cuɔth bï leec cï waar, awɔi mɔr dhuëëŋ Manyaŋ Lual. Arɔi rɔi ata nyan de gɔ̈k atɔ̈ ke yic, aliɛc ade ke tiɛŋ. Yo, ye la ke wɛlɛ, ku jɔ jaŋ bërë jɔ lut jör, jɔn dɛn, cï miɔɔth thɛɛr. Ba raan ba gɔu, wo bërë dɔm, wo bërë gɔu. Ala ya wir ana liɛŋ wɔ dhum da kɔl ku jɔ nyuɔc jo. Yïn acï be luac, kë cï run ke diäk, acï be cuai. Acï gɔk ge wei, acï riɔ̈, acï piɔ̈u riäk. Nyan awën acï be lɔ wath, kë cï be thiäk aya. Awe jal ra ye yïn wir yïn jɔŋ ba gɔk, ke acï be wir. Ye ke kör pan a wir yïn man. Ku wir, wir yeth, are wir aku tie man, de ke la jaŋ. Ɛn jɔl a yök ya kɔc. Kɔc aye ŋic piɔ̈u akɔ̈u. Dhiën ye, dhiën ye. Dhiën ye, dhiën akɔ̈u. Aye ŋic guɔ̈p muɔnic. Are dhiëth yek ya kɔc. Aka cï kɔc ba be yök bï, ë raan cak athany aca kɔc cak ba. Ka cak ya kɔc. Aye ŋa yan ŋic lɔ diek weŋ na. Yan ya kɔc. Ku na ma ŋɔ̈t yïr ɣɔk diek pe nɛn de dɔm arëët ka ye ɣɔk cuer. Ku ɣɛn yeth. An cï be kɔc aya, an cï be looi ëlɔ lɔ wïc ak piŋ. Ŋa ca be lɔ waar, waar agut cï man ŋɔ̈t ya ca be wɛn waari. Ben, an kën wïr rot, ku an kën wïr rot bɛ̈ɛ̈r. An kar arëët, an riŋ. Ala cak a yom ë kɔt ke yak alany, yom yeth, yom ë piŋ ke put. Ë ka lany. Yen ŋa cï Nhialic ŋɔ̈ɔ̈r tɔ̈u thïn ë kar. Yen ŋa tï ya ë tök. Number one. Aluel man. An cï këde ni bɛ la yök thïn, lɔ bɛ̈ɛ̈r yic. Ɣɔn ee kɔc bɛ̈ɛ̈r, acï lueel ayïn, bï rot jɔt. Ye rëër ë riath ayu, dï lɔ de kɔɔr arem. Wala ka ja kɔɔr aŋö, ke jaŋ guiir cam bï kar warem. Ye bï meth jɔn ala lok ba thon meth ben piŋ, bɛ kï ka cï kɔc la puɔ̈n kɔc lɔ̈u. Bɛ ke pit cï rɔ looi. Rem bï ya kar, ku la ye cök. Le ya nya wei, ke kar bɛ. Lɔ ke thiaŋ mom de raan, lääu. Na cï thiaŋ mom de raan, jam ya döŋ riath. Ku na lɛ̈u, ke mom ya bï lɔ piny, ke mïm ke kɔc. Kɔc cï thou. Ë wël rɛɛc ca rɛɛc. Na ɣɔn ke rem ënë yen, ke luel anyuɔ̈c, ke luel awo. Na ye rem luny piny, ke ya lɔ̈k kuan ku kuany cök. Na rem kɔɔr, ke lɔ tueŋ de dɛn ku lɔ jur kuany ë rem ba lɔ yök lë. Ala ye kun cïn wɔ kuec ganda ja bɛ̈n. Aye ɣɔn kun tök. Ke mamur ye jɔ lony, mamur ye dït. A jɔ cath, jɔ cath, jɔ cath. Ala ye kɔc ye leke. Ke yäär wen ke tïŋ kɔ̈k ke biöŋ. Yï, ye kɔɔr rem. Araba döŋ ror akɔn cï raan. Dei, dei, dei. Ku lɔk rip, ku lɔk bɛ̈n, lɔk bɛ̈n ke luek, ke luek, lɔk bɛ̈n ke luek, ke luek. Ku jɔ bɛ, jɔ bɛ lɔ, ku jɔ lɔ yuk ɣɔ̈k piny. Ke rem de, ke rem tek tɛ̈n rem dɛ̈ŋ. Ka ku yök ëtö. Wa, ka mec, ke de cath, ka yök ë gɛ̈m, bï ku yök bärkadhë tem. Acï ke mïth kur luaŋdɛn ë thok athät. Mathërke, kɔc dït atɔ̈u ke rou ku jöt ke dhetem. Miɔɔr rem gön ke lɛ̈k ke kedhie ke jöt ke. Ku cï monydït tök, monydït lek luɛɛk, ake tɔ̈ bï. Alek luɛɛk, ke raan tök cï rɔ cuar piny. Nyuɔ̈n raan diäk, cï rɔ cuar piny, bei thou. Jɔ ben luɛɛk luaak acuɛny. Go raan tök, go cuɛny luaak, go raan tök kɛc bei luaak, ke tɔŋ, duën bï kɔc bei thɔ̈ɔ̈r yiic, go moc mum nak. Ku dɛ̈u raan luɛɛk. Ku jɔ kɔc luny ke piny. Ke raan yök piny. Go rɔ ke raan. Go rɔ de dhaŋ mu, go ka cïn dhaŋ. Go rɔ ai, abï moc mum. Go diɛk jak. Ye raan yïri, go ke mony dït, arë yïn arin ye. Go diɛk jak. Kuany ke diɛk jak. Aba tem rën bï jɔl wël yɔŋ jɔ kueer bɛ̈ɛ̈r alɔ. Ke ka bɛ̈n cï ba tem ma ya luel ka dek diën ca la tiɔm. Ca ke tɛm rɔt. Akɔn dït go la guɔ tɔŋ, guɔ muk tɔŋ, guɔ tɔŋ, go kɔŋ thap wan tɔŋ dï cït en. Ku jal a ya cin. Go nyi liɛu bï nyin a bek a ɣer nyin tam. Go waŋ tïŋ ye. Go ŋot ke cor rɔt aka ba dɔm cök ba jɔ thɛn tɔŋ. Yan aba dɔm cɔl yï yo. Ye lony rɔt piny man de wan math. Ye tïŋ na cök. Mɛr ke cin tök, yï cök ke cin tiŋ ke yï kɔ ba wɛn in yan. Ku guɔ ku cin riëu. Cor kac a luel bï ŋuan rön. Ya mɔ yï ke cï be gam ŋuan ka ba luel rön bei. Yee! Ai, ai, ko ya ye ko. De wen, de wen ka ya ka. Te moya mo maken an dhal piŋ ku tie kon, are ŋa ŋueni, are ŋa ŋueni ran tɔ America, yï ŋa de de pi. Dhal aken be piŋ yï cï moy mom. Gер yo ja cak dam ka cak ga ke wi. Kë ca la looi bɛ̈ɛ̈i kaken, na wën, ke jɔ moc mom. Ke jɔ wën wän man, wɛl ë na yök mony dït dɛ, cï we bɛ yiën. Wä ye la. Ayɔ thok ke këdiɛn, acï be nyɔk. Ya, ye kun ja bï jɔ nyuc riath.